بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 105-гӀа суннат ду вай, Дала мукъалахь. Иза سنة الصلاة بعد الوضوء. Ламаз эцначул тӀаьхьа, ламаз, ши ракаӀат суннат ламаз дар, цунах лаьцна. عجيب боху муаллифо, хӀара жайна яздина волчо, дӀадолош кхуза. أن يعرف إنسان أنه يقينا من أهل الجنة وهو ما زال يمشي على الأرض. Ма тамашийна хӀума ду боху цо. Стагана хаьара, ша ялсаманин охӀланах вуй я, ша лаьтта букъа тӀехь лелаш волуш, дуьнен чохь волуш. Делахь цул тамашийна дерг хӀун ду хьуна боху цо. هي الصيغة التي بشر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم بلال بن رباح بدخوله الجنة. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Билал вуй, ибн Рабахь, и дуьххьара муаззин хилла бохург вуй, Элчан асхьабех ву-кх иза, Дала къинхетам, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, вайх массарах. Цуьнга кхаъ баккхар кеп, и кхин тамашийна яра хьуна боху, и ялсаман чохь чугӀург хилар цунах лаьцна. ТӀаккха فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано, قال, элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, لبلال, Билале элира цо боху, عند صلاة الفجر, Ӏуьйра ламаз хан юй оцу хенахь. يا بلال, хӀай Билал, аьлла цо цуьнга, حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام. Шега дийцахь, ахь уггара, Далла гергахь хьайн хьо алсам дог йовхо волу Ӏамал юй ахь еш хилла йолу. Ай, Далла гергахь уггар и Делан къинхетам хьайх хир бац те аьлла ахь сатуьйсуш йолу Ӏамал муьлхарг ю те, бусулба динехь ахь йинарг аьлла. فإني سمعت, шена хезира, баккъалла шена хезира хьуна, دفا عليك بين يدي في الجنة. Ялсаман чохь шена хьалха хьан кога тата хезира шена, аьлла цо. Ахь ког боккхуш еш йолу гӀовгӀа юй, гӀовгӀа коган тата. Ялсаман чохь волуш шена хьалха оцу хьан болар тата хезира шена. قال, цо элира боху: ما عملت عملا أرجى عندي. Ша цхьа Ӏамал йина ма яц хьуна, шена гергахь, цул дог йовхо ша волуш, ша алсам сатуьйсуш боху маьӀна ду, أرجى бохуш дерг. Ша алсам сатуьйсуш йолу Ӏамал, أني لم أتطهر طهورا. Ша цӀано ма ца йира хьуна боху. ЦӀа, ай, ламаз ца ийцира ша боху. في ساعة ليل أو نهار. Я буьйсанна, я денахь, муьлххачу хенахь хилийла иза бен дац. Ша цкъа ламаз эцар ма ца хилира хьуна шен, إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. Оцу цӀано ярций ша ламаз диний бен, шена Дала дан яздина долу ламаз дуй, ما كتب لي бохург, шена яздина хилларг, шена доьзна долуш долчу, шена Дала яздинчух ламазах ламаз дира ша боху цо. ТӀаккха فرسول الله صلى الله عليه وسلم боху, يخبر بلالا أنه بالفعل يمشي في الجنة. Оцу хьадисехь вайна билгал долу боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал доккху, и Билал билггал шена хьалха воьдуш боларций вахана вара и боху оцу ялсаман чохь. بل إنه في رواية عن بريدة, Бурайда бохучо дийцина хьадисехь деана боху кхечу кепара, يا بلال, аьлла цо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Билалига, بم سبقتني إلى الجنة. Хьо стенца ваьлла шела ялсамане хьалха, аьлла цо цуьнга. ما دخلت الجنة قط إلا سمعت خشخشتك أمامي. Ша ялсаман чу ма ца вахара хьуна, ша чу ваханчу хенахь, шена хьалха хьан болар тата хезий бен, аьлла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьалха дуьйцуш ма-хаззара, Дала оцу ялсаман чу а вахийтина иза, жоьжахати а гайтина цуьнан, оцу ялсаман чохь долу ниӀматаш а гайтина цуьнан, оцу чу вахана хилла ву-кх иза. ТӀаккха шена оцу чохь гинарг цо вайна дийца а ма дийцини, шена гинчунах ду хӀара. ТӀаккха ша оцу ялсаман чу ваханчу хенахь, шена Билали болар тата хазар боху шена хьалха. И шен хьалха воьдуш. دخلت البارحة, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша сийсара ялсамани чу ваханера, فسمعت خشخشتك أمامي, шена хьалха хьан болар тата хезара шена. فأتيت على قصر مربع. Ша тӀаккха йиъ ков йолуш йолу цхьана гӀалана тӀе веара ша. ГӀала бохург, вайн оьрсачу, нохчийн маттахь вай гӀала олу цунах, йоккха гӀишло ю иза. Ӏарбийн маттахь оцу къасранах вай маттахь гӀала эр ду, оьрсийн маттахь аьлча дворец ю иза. Ткъа дворец аьлча, сразу дагадогӀуш дерг адаман хӀун ду, цунах хуьлуш йолу дуьхьал вай ассоциаци хӀун ю? ГӀуно йоккха, нисъелла, хаза а йолуша, дуьнен чохь Ӏадатехь паччахьий, гуттар тоьлла таро йолуш болчу нехан бен ца хуьлуш йолу, уггар тоьлла гӀишло ю-кх иза, адам чохь дехаш. Шена иштта и йиъ ков йолуша къаср карийра боху, гира шена баха. مشرف من ذهب. Мушриф бохург тӀехь балконаш йолуш боху маьӀна ду цуьнан. ТӀе ара волуш, ишраф бохург хӀуманна йина йолу гӀишлон тӀера хӀума хьаеана хилар маьӀна ду, мушриф бохург. ТӀаккха лууш дерг цунах, и гӀала яра хьуна шен хаза хиларехьа, шен тӀехь балконаш йолуш. Стенах яра и балконаш аьлча, من ذهب, дешех яра уьш боху. Мел хаза хила лезий. فقلت, ша элира бах тӀаккха: لمن هذا القصر؟ Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хаьттира боху: хьенан ю и къаср аьлла? И гӀала хьенан ю аьлла? فقالوا, шега элира боху тӀаккха: لرجل من العرب. Ӏарбошах цхьана стеган ю-кх и, элира бах шега. فقلت, тӀаккха ша элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: أنا عربي, со ву-кх Ӏарбо. لمن هذا القصر؟ Хьенан ю и гӀала аьлла? قالوا, тӀаккха цара шега элира боху тӀаккха: لرجل من قريش. Къурайшех волчу стеган ю и аьлла. ТӀаккха Элчано, فقلت, ша элира боху, صلى الله عليه وسلم: أنا قرشي، لمن هذا القصر؟ Ша ву Къурайшех, хьенан ю и гӀала аьлла, хаьттира ша бах. قالوا, цара элира боху тӀаккха: لرجل من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Мухьаммад умматах волу стеган ю-кх и аьлла. فقلت, ша элира боху тӀаккха: أنا محمد, ша ву-кх Мухьаммад. لمن هذا القصر аьлла, юха хаьттира цо, хьенан ю и гӀала аьлла. قالوا, тӀаккха шега жоп делира боху цара, элира боху: لعمر بن الخطاب. Ӏумар ибн ал-Хаттаби ю и гӀала аьлла. Элчан асхьабех ву-кх иза, бусулбанех шолгӀа халиф хилларг ву иза. فقال, Билалас элира боху тӀаккха: يا رسول الله, аьлла, хӀай Делан элча, ما أذنت قط إلا صليت ركعتين. ХӀокху хьадисехь дуьххьара долуш Билалех элира цо, и гӀала йийцале цул хьалха: «ХӀай Билал, хьо шел хьалха стенца велира оцу чу, ша оцу ялсамани чу вон ма вац шена хьалха дуьйхьна, хьан кога лар хезий бе, хьан кога тата хезий бе», аьлла. ТӀаккха Билалас аьлла тӀаккха: «ХӀай Делан элча, ша цкъа ламазан кхайкхина ма вац хьуна, ما أذنت قط, цкъа а кхайкхина ма вац хьуна ша боху маьӀна ду цуьнан, إلا صليت ركعتين. Ша шиъ ракаӀат суннат ламаз диний бе», аьлла. وما أصابني حدث قط. Шена ламаз карара далар ма ца нисделла хьуна шен боху. إلا توضأت عندها. Ша цул тӀаьхьа ламаз эцний бе. ورأيت أن لله علي ركعتين. ТӀаккха шена гиний бе, ша и ламаз эцчул тӀаьхьа шена гора боху, шегара Далла дохуш ши ракаӀат ламаз ду-кх шена тӀехь аьлла. Ай, ша и дан деза-кх аьлла хетара шена боху цо. Ша ламаз эцчул тӀаьхьа даима, ша иштта Далла и дуьхьал цӀано йинчул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз дан деза-кх ша Далла олий шена хетий, и ламаз дора ша аьлла. ТӀаккха элчано, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира боху: بهما, аьлла. Цаьршинца ду хьуна аьлла. Ай, цаьршинца, بهما боху, ай, цу шинца ду-кх и, элира боху элчано, Ӏалайхиссалам. То есть, лууш дерг, цо и Дала цуьнан и ялсамани чу вахар далара, и ялсамани чу вахар бахьана, цо уггар гӀоле еш хилла йолу Ӏамалх, уггар цо дог дохуш, цо сатуьйсуш йолу Ӏамалх, и ялсамани чохь пайхамарна хьалха, صلى الله عليه وسلم, оцу Билалан кога лар, тата хазийтина долуш долу хӀума, оцу Билалас дуьхьал, цкъа ламаз карара ма ца даьлла цуьнан, цо и ламаз эцний бе, ламаз эцчул тӀаьхьа тӀаккха и ши ракаӀат суннат ламаз цо диний бе аьлла. ТӀаккха цуьнан и маьӀна بهما, цу шинца бохуш долу юккъе догӀуш дерг, цо ламаз эцар карара даьлча. Цуьнца ши ракаӀат суннат ламаз дар аьлла хьахийна ду цигахь. ТӀаккха я оцу ши ракаӀат ламаз юкъадогӀу цига, ламаз эцначул тӀаьхьа цо и ши ракаӀат суннат ламаз дара, оцуьнан йолах хир ду-кх и тӀаккха. Тирмизичо дийцина хьадис ду иза. Дера ду. Иза гуттар а цхьа Делах тешаш волчо бен атта лардийр долуш хӀума а дац, хӀунда аьлча дукха хьолахь нах гӀопал бу, ле дуьхьал само кӀезгеш бу, я цхьа муха эр дуьхьал, ледаро бу-кх аса хӀуманна тӀехь дукха нах, дукха бусулба наха лардеш хир долуш хир дац иза. Деза ала йиш яц вай, хожам, суннат ду иза, обязательство яц иза. Дан деза аьлча, тӀедужуш маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. Нах цхьаберш иштта кхетар бу. Ламаз эцначул тӀаьхьа деш ду иза, хӀа, и ши ракаӀат суннат ламаз. Дан луучунна дан йиш йолуш ду, дича ял йолуш хӀума ду, пайхамар суннатех ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فهنا боху, тӀаккха оцу хьадисехь вайн билгалдолу боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьана билгалдоккхуш ду вайна. И Билал оцу сийлахь йолчу, оцу сийлахь долчу дарже кхачар боху. بهاتين الركعتين, оцу шина ракаӀат ламазций и муьлхачу дарже кхаьчча, цуьнан мел сийлалла ю оцу хьадисехь вайн билгалдолу боху. يصليهما بعد الوضوء, ламаз эцначул тӀаьхьа цо и деш хила долу. ТӀаккха, وقد بشرنا боху муаллифо, хӀара жайна яздинчо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна кхаъ баьккхира хьуна боху, أن الذي يفعل ذلك, и болх беш волу стагана, يغفر له ما تقدم من ذنبه. Цуьнан хьалха дӀадахана долу къа Дала гечдийр долчу бахьанех ду хьуна и баха. Хьумран мавла Ӏусман бохучо дийцина, أنه رأى, цо шена гира аьлла, Ӏусман ибн Ӏаффан. Ӏусман ибн Ӏаффан, иза кхоалгӀа халиф хилларг ву иза, элчан асхьабех уггар сийлахь хилла болу асхьабех ву-кх иза. دعا بإناء боху. Цо цхьа пхьегӀа хьая шена аьлла, чохь хи долуш хӀума, кад балахь я и тайпа хӀума яийтина-кх цо шена. فأفرغ على كفيه ثلاث مرار аьлла цо тӀаккха. Оцу чуьра тӀаккха шен ши куьг дуй, ши кана юй, ладонаш. Оцарна тӀе кхузза хи Ӏанийра цо боху цу тӀе тӀаккха. فغسلهما, тӀаккха дилира цо и шиъ. ثم أدخل يمينه في الإناء, тӀаккха шен аьтту куьг оцу пхьегӀан чу дахийтира цо. فمضمض واستنشق, ай, чу хи хьаэца чу дахийтина боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха бага мер чу хи кхаьрзира цо боху. ثم غسل وجهه ثلاثا. Цул тӀаьхьа кхузза шен юьхь йилира цо боху тӀаккха. ويديه إلى المرفقين ثلاث مرار. ТӀаккха шен ши куьг дилира цо, хӀара голе тӀе кхаччалц. Кхузза дилира цо боху. ثم مسح برأسه, тӀаккха шен коьртах куьг хьаькхира цо. ثم غسل رجليه ثلاث مرار إلى الكعبين. ТӀаккха вай когаш, ламаз эцар кеп ю-кх цигахь юьйцуш ерг вайн массарна юьйцуш йолу. Юха шен ши ког билира цо. КаӀба иза коган агӀонна тӀехь арагӀоьртина йолу даьӀахк юй. Цунах каӀб олу, вай хьорк олу цунах. Кога хьорканаш чу лоцуш, кхузза и ши ког билира цо. ثم قال, тӀаккха элира боху Ӏусманас, Дела реза хуьлда цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано элира: من توضأ نحو وضوئي هذا. Ша хӀокху кепара ша ламаз эцар санна ламаз эцна верг милла валахь, ثم صلى ركعتين. Цул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз динарг, ай, суннат ламаз ду-кх иза вай дийцина долу. لا يحدث فيهما نفسه. Оцу ша деш долу оцу шина ракаӀатехь шен дегӀе къамел ца деш, ай, вай санна доьгӀна догӀу Сибрехула го туьйсуш ца лелаш, маца баьхчунний дайна. Шен ойла ламаз тӀе, Далла тӀе а яхийтина, шен дегаций, ойланций, хьекъалций шен ламазций Далла тӀе верзар маьӀна ду-кх цуьнан. غفر له ما تقدم من ذنبه. Цуьнан дӀадахана долу къа Дала سبحانه وتعالى гечдиний бен хир ма вац хьуна аьлла. Цундела فلنحرص على هذه السنة الجميلة, и хаза хилла долу суннат лардойла вай, عسى أن نكون أهلا لمغفرة الله لنا ودخول الجنة. Дала гечдаре, тӀаккха оцу ялсамани чу дахаре хьакъ хила герга ду вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма бе, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.